Macet panjang ini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus. Gas terus. Wah, gak kuat. Angkat. Ini ban depan. Terus. Wah. Yo, ngangkat. Wah, parah mesinnya tuh. Mati. Ngangkat. Gosong. Lu. Ya, lagi mas. Suruh mundur. Rame nih. Kira-kira teman juga reknya. Wah, suwe bakalnya mas. Bakalnya mana mundur bandingin wae. Mundur mandek ning pom dingin. Karyana batir teh truk tenggelam narik teh. Iki kabutan Buri ngarepe kentengan ngangkat. Itu jengat, ada kayak dia. Mana ngangkat. Kampas rem mentai. Kampas rem bisa. Niki membungkus sangat. Kampas rem santai itu. Ada mau beri kesengnya tank. Antara reng karo kopling itu. Iya. Wis macet banget.
Bawa apa sih mas ya? Area semennya besi di sana. Ada semen ya. Oh. Mau. Waduh. Maksain. Truk. Tuh, motornya mana lagi? Muat ya. Ya, malah tambah angin ya dia. Oh, muat. Ih, cuma nih kayak kena kere. Motor ini motor. Ngangeli. Alhamdulillah lolos. Macet kayak. Ya, bismillah. Oh iya, mau mundur pun nggak bisa dah. Oh, derek datang. Derek. Bantuan. Ya, bismillah. Dorong ya.
Kalau macet banyak banget. Yo, bismillah. Angkat. Alhamdulillah dorong kuat. Nggak kena ding. Udah didorong pas. Alhamdulillah lancar lagi. Truknya udah jalan, masih dikiringin sama mobil karena tadi ada kerusakan. Jaga jarak, ini motor kopling. Boy, banyak kali. Sampai mana?